Yang engkau simpan padamu, maka itu akan menghilang. Yang telah engkau titipkan pada Allah, maka dia itu akan abadi selama-lamanya. Jai that teungku ureueng di kampung Pandi nyoe, di samping-samping tanyoe jai that ureueng. Tetapi untuk tapeugah, bèk tapeugah péng geutanyoe bacut, bacut-bacut sapo. Meunyoe na masyarakat di gampông Pandi nyoe nyang mantong udép neubri lé Allah, hana meusti malam nyoe langsong. Tetapi kita berjanji dengan diri sendiri demi untuk mensyukuri nikmat Allah kepada geutanyoe. Tacok per KK pih jeuet cit, ratusan KK nyang na di gampông Pandi. Saboh KK tameuseudeukah, tainfak, tawakaf, bèk le simayang. Meunyoe na KK 500 boh, berarti na meuh 500 mayam. Meunyoe 500 mayam meureumpok meuh lam simayam meuh takheun 2 juta. Bèk mahai-mahai that, bèk 3-3 juta, 2 juta mantong. Sama dengan hai mak meutuwah na péng 1 miliar. 1 miliar, insya Allah ka lheueh tacor dan ka na seumen gata, insya Allah. Hana meucéh tajok malam nyoe, tapi taiktikeuet lam até droe tayakin, lôn kujok simayam. Percuma simayam, mak, nyang ata simayam nyan keu ngon droe teuh dalam kuburan, keu ngon droe teuh singoh uroe kiamat, masa geutanyoe untuk kepentingan pribadi sayang teuh. Meunyoe untuk kepentingan inoe dalam donya, keu aneuk teuh lhèe-lhèe blaih mayam tabloe meuh 10 mayam. Keu aneuk inong pantang ipeugah meunyoe na péng teuh, hai mak lôn neubloe cicin sineuk. Meunyoe na péng sajan teuh, lam minét nyan tajak bloe. Tapi keu maté geutanyoe siat treuk, hana soe ingat. Dan aneuk tanyoe hana jijok keu geutanyoe. Maka kepada ayah-ayah ulôn tuan, abang-abang ulôn tuan nyang na kemudahan, bèk tapeugah 10-10 juta sapo, patungan. Neumeureumpok aju ngon panitia, neumeureumpok ngon dewan guru, neupeugah nyoe wakaf lôn. Meunyoe yum meuh dua simayam 2 juta siteungoh, meunyoe tapeugah. Ataupun 3 juta lah takheun le that. 3 juta yum meuh ngon paih mak, 500 ribèe sapo takubah keu akhirat nyang bak seumeujid nyoe. Keu droe teuh 500 ribèe. Keu lakoe 500 ribèe. Keu mak droe 500 ribèe. Keu yah droe 500 ribèe. Keu mak tuan teuh 500 ribèe. Keu yah tuan 500 ribèe. Ngon paih 3 juta. Simayam meuh nam droe ureueng itanggong ala kadar wa ma indallah baq wa ma indaka yanfad dalam Al-Quran. Yang engkau simpan padamu, maka itu akan menghilang. Yang telah engkau titipkan pada Allah, maka dia itu akan abadi selama-lamanya. Bèk teulah. Neupeugah ilôn Abiyan na meuh ku dua mayam, tapi keuneuk kubah keu tahli, neuwakaf keudeh. Neupeugah bak Abi singoh até geuwoe tameudoa beupanyang umu geuh, Abi nyoe pat ilôn péng nyoe pat na meuh ku simayam. Nyoe reuncana keu tahli até maté ku. Tapi meuh nyoe hana meuh ku laén, nyoe kuwakaf keu seumeujid nyoe jeuet, até meuninggai kuneuboh tahli singoh. Neutem, insya Allah. Dan bahkan, ata nyan neupeugah lé Abi na cit ramé ureueng nyang neujak keunoe sidroe dua hamba Allah, baik nyang na di sinoe ataupun teumpat laén nyang ka geuteupeue, untuk geujak meubantu-bantu. Meunyoe kon geutanyoe tukang peulaku, soe keuneuk peulaku syedara meutuwah? Alhamdulillah nyang taneuk peugah, luar biasa rahmat Allah nyang neubri keupada geutanyoe dalam